Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua bulih ngaku Sima Tawil. Batang berita ngalih hari tu dipun ke enggau Perintah Sarawak deka numbuhka Kunsil Pelilih di Gedong. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah perkara nya benung dilanggur ketegal ngira mayuh macham pengawa pemansang deka dipenyadika ba sitak nya ila kelimpah deka ngembuan Kunsil Pelilih Kediri Empu. Jadi lepas tu habis kita atur opis kita, kita akan tubuh Kunsil Gedong. Jadi kita ada pemimpin-pemimpin kita dalam gedong jadi kunsil. Macam semacam Sepunjan. Jadi ba maknanya kalau kita bisi jentera ke dak tu, enjin tu jentera, kita dapat membangunkan dengan lebih baik. Sebab banyak nak kita buat. Iya madah munyi nya ba Program Pengerami Mantar Gawai Rengat Pelilih Gedong 2022 di Dewan RTC Ulu Gedong kemari. Perebak enggau nya iya mega Kaban Kunsil Nengeri ADUN Gedong madahka pelilih nya endang bisi potensi nyadi palan produk barang pemakai ba Sarawak. Nambahka jaku iya, pekara tu deka dipenyadika nengah projek pemansang jalai alun ti ngemuntangka gedung ke Semerahan, Palan Padang Bilun enggau mega sejingkat alai endur sebuah agi palan penyangkai kapal baru deka digaga. Jadi bermakna nya gedung dekat dengan port dengan airport dua-dua. Jadi kalau kita bisi tanah kita mansang majukan tanah food security untuk makan. Sekarang ini kita import makan. Apabila kita import makan, apa yang berlaku hari tu ialah duit kita ringgit ada lemah sikit. Apabila duit kita lemah, kita meli barang daripada overseas dalam wang US dollar. Jadi barang kita import disebab dia naik, terus harga dia naik. Pia mega Premier Sarawak udah ngemendarka agih belanja sepenyampau 400,000 ringgit nengah belanja ari Unit Pekara Pengarap Bukai Unifor ungkup dua buah gereja ti deka digaga di sitak Ulu Gedong. Ku iya nerang, sebedau tu agih belanja sepenyampau 500,000 ringgit udah diagih ngagai Gereja Seventh Day Adventist Kampung Batu Pengansah enggau Gereja Saint Mark Chapel Gayau tang belanja nya enda chukup ketegal rega barang ngaga rumah diatu majak niki. Jadi gawai boleh lah kita beri hari gawai tu kita tolong gereja ini kerana tuan-tuan pun akan semayang minta kesihatan baik, minta negeri aman, rakyat bersatu, tidak kira keturunan, tidak kira kepercayaan, kita bantu semua akan baik, Tuhan tengok pun kita baik, dia akan tambah rezeki pada kita. Jadi saya tambahlah ongkos gereja ini melalui apa yang saya sebut Unifor ataupun saya direct kepada Unifor minta Unifor tambah ya din dengan gereja kita ditu. Ba program ke sebaka ia mega nyuak ke surat nyiri pengawa tuai raban bansa enggau genturung pendiau KMKK ngagai 6 iku penerima enggau siku pengatur pengawa khas ba Opis Premier Sarawak. Berita udah tu, Padang Bilun Lawas ke bisi diatu agi mayuh pengurang kelimpah suah betapi enggau penyadi bah lalu ngujung Korporasyen Penerebai Bilun terjanggal. Nya alai, Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan meri terima kasih ngagai Opis Menteri Perengka Pengangkut Malaysia laban udah ngemendar ke tabak baru dikena ngaga Padang Bilun Lawas. Di sini saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Kementerian Pengangkutan Malaysia kerana telah pun memperakui, they agree to endorse tapak baru untuk kita melaksanakan lapangan terbang baru di Lawas ini. Ini adalah sesuatu yang begitu penting kerana lapangan terbang yang ada, our airstrip ini. Tidak lagi mampu untuk menampung keperluan. Malahan kalau berlaku banjir dan ini berlaku. Iya madah munyi nya maya bejaku ba program Hari Betemu Pelanggan MOT sereta bejadi ke nutup program Bantu Lesen Driba Malaysia Sebilik di Taman Awam Lawas kena hari 6 tu tadi. Kelimpah ari nya, Datuk Amar Awang Tengah nerang ke naka ke diatu, pengawa ngulih ke tawak baru nya benung chakah dipejalai ke nyengkaum mayar pampas tanah ngagai sida ke bempu tanah. Berebak enggau nya, iya ke mega Menteri Pemansang Mengeri enggau Pengeraja Asal 2, Menteri Dagang Antarabansa, Industri enggau Pemeranak Puku Sarawak ngenatai ke jaku terima kasih ngagai Perintah Besai laban udah meri perati ngagai projek ngaga jalai alun ba Pelilih Lawas. Kita juga meminta Kerajaan Persekutuan untuk memperhatikan ya, kepentingan pelaksanaan jalan raya daripada sempadan Indonesia sehinggalah terus ke persimpangan Long Lopeng. Syukur Alhamdulillah, ini telah pun diberi perhatian oleh Kerajaan Persekutuan di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri. Nampung isi berita, Bansi Pemansang di Sitak Parlimen Batang Sadong endang ngemerat ke semua perkara ungkup rakyat. Menteri Dagang Temuai Seni Enggau Main Asal, Datuk Seri Nancy Sukri madah, tu dikena nentu ke belanja ari Perintah Besai enggau Perintah Sarawak boleh dibagi sama serta enda bechiping. Ku iya, perkara tu mega dikena nentu ke enam batang tuju pemansang Parlimen Batang Sadong, ianya pemansang infrafizikal, pemansang sumber manusia, pemansang sosioekonomi, pemansang komuniti, orang indu enggau nembiak, pemansang lumba rekreasyen enggau kesukarelawan sereta pemansang kerohanian ti dikemeran ke semua peranak ba sitak parlimen nya. Iya madah munyi nya maya bejadi ke Dewan Pasar Sadong Jaya enggau program Ramah Tamah Aidilfitri Dun Sadong Jaya kena hari 6 empai lama tu tadi. Nambah ke nya, Dato Sri Nancy ke mega Kaban Parlimen Batang Sadong enggau Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyakit Kapal ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Sadong Jaya, Insinyur Aidil Lariwoo semampai mai pemansang ba Sadong Jaya ambil ke ulih dipejalai ke enggau mujur. Ba program nya mega, Dato Sri Nancy ngagih belanja sepenyampau RM50,000 dikena ngemanah ke dewan nya. Pengerami ngintu Hari Gawai ke deka diintu dalam lagi diricah ke enggau pengawa berupan baka ngecat sereta meresi palan ba Balai Genturung Pendiau Sanggai Empani nengah program Ziarah Ukas Komuniti Ngabang Gawai 2022 di Serian hari 6. Program ke diatur Unit Komunikasyen enggau Pemadah Sarawak UKAS nya digulu urung 40 iku raban ari Komiti AJK, Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, Pampang Kunsil Negeri Dun Kedup, Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK, AJK Biro Raban Indu, AJK Gerempung Nembiak sereta peranak Genturung Pendiau Sanggai Empani. Program maya nya dipun ke enggau pengawa besebiang ari Tuai Gerija St. Luke's Evangelist Sanggai Empani, Jimmy Tagot sebedau ngepun ke kelai pengawa nyuak tong cat kereban kena ngecat enggau penyapu ari Sapit Tuai PBB Pampang Dun Kedup Ripin Dao ngagai Tuai Rumah Sanggai Empani Nyusing Manggong. Pia mega Tuai Raban Nembiak PBB Pampang Dun Kedup Donald Belayung bejaku iya ngenatai ke jaku terima kasih ngagai semua ke bisi datai ngambi bagi ba program serak tu ngambi ke ulih ngedut kaul entara peranak menua dia enggau bala temuai ke bisi datai. Ke serak tu berita di Miri, bisi 54 iku nembiak sekula ari Sekula Sekondari SMK Luak Miri nerima pemeri ba program WK Gawai 2022 di Dewan SMK Luak Miri kena hari 5 tu tadi. Pemeri nya dipenyadi ke Kaunselor Jeffrey Pang Xiao Fung. Ting ari ke Menteri Perengka Pengangkut Sarawak, ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Senadin Datuk Seri Lee Kim Shin. Nya alai, program nya mega sebengkah hari program ninting taun sereta bekerjasama ari Gerempung Apai Indai enggau Pengajar PIBG SMK Luak beberi ke bantu mata duit enggau perengka besekula ngagai nembiak ti kurang penatai pemisi beserimbai enggau Hari Gawai Dayak 2022 enda lama agi. Di Lawas, Pegawai Pelilih Lawas, Ladin Atok enggau bala staf iya bejalaika pengawa matau ngagai tebiang sungai Kampung Seberang Mission ti tusur kena hari Lima Api Lama te udah. Asil ari pengawa matau nya, sida ke tasah datai ari 16 buah rumah beduduk ari penyadi tanah tusur ba genturung pendiau dia. Ari 16 buah rumah nya, lapan buah rumah urung 10 nyentuk 20 meter semak tebiang sungai, lalu sebuah agi iya nya rumah pastor gereja BEM Kampung Seberang Mission. Pia mega lapan buah rumah agi endang semak tebiang sungai kurang ari 10 meter sereta enda likun endur diau. Lalu dua buah rumah udah bala rusak ketegal penyadi angus ke nyadi beberapa taun ke udah. Naka tu dulu edisi Ngalih Hari begulai enggau aku Sima Tawil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Selamat ngalih hari.